Mae'n teimlo fel bod y byd yma heb gael ei greu i rhywun fel fi. Enw fi 'di Elin, dwi'n 20 mlwydd oed a dwi'n autistic. Dwi ar y funud yn y broses o ceisio cael diagnosis ar gyfer ME. Fel arfer, byddai'n gwario bron 24 awr yn fy ngwely gyda'r golau ffwr'. Mae ME yn achosi lot o fatigue, lot o boen. Un o'r symptomau ydy methu delio efo golau. Mae'r teimlad jyst tu ôl i llygau dwi. Mae fel mae'n llosgi, mae fel mae rhywun 'di rhoi chemical in my brain. Mae'n teimlo fel damwain mewn science lab. Mae 'na stigma mawr o gwmpas bod yn autistic. Pan o'n i'n tyfu fyny, dwi'n cofio pobl yn defnyddio slurs a galw pobl autistic yn hyll. A dwi'n gallu gweld y gwynebau nhw'n newid pan dwi'n ymddwyn mewn ffordd sy'n wahanol i be oedden nhw'n disgwyl. Oherwydd profiadau fel hyn, mae lot o bobl autistic ddim yn teimlo'n saff i fod nhw eu hunain, a dyna beth sy'n gwneud i ni masgio. Dwi'n disgrifio masgio fel rhyw fath o survival mechanism sy'n digwydd trwy newid neu cuddio traits fwy amlwg autistic. Dwi byth ddim yn masgio heblaw am pan dwi ar ben fy hun. Weithiau pan dwi'n masgio gormod, mae'n teimlo fel dwi'n anghofio sut i gwenu. Dwi'n methu bod yn naturiol a weithiau mae rhaid i fi gwneud gwyneb ffug sy'n teimlo fel rhywbeth allan o Wallace and Gromit. Mae'r effaith o gorfod newid pwy ydw i wedi golygu bod fi wedi cael problemau iechyd meddwl difrifol. O'n i'n sbyty pan o'n i'n 15 efo iechyd meddwl, wedyn gadael adre hefyd. Mae 'na lot ohonyn ni sydd ddim yn credu bod o'n iawn i bod ni, autistic neu ddim. Mae'n bwysig i derbyn pwy ydyn ni a i tyfu gyda hynny yn lle osgoio. Pan dwi'n gadael y tŷ, dwi yn gyntaf gwisgo masg cyn mynd allan y tŷ bob un tro. Mae rhaid i fi wisgo masg oherwydd nath yr ME datblygu ar ôl gael viral infection. Felly, mae rhaid i fi fod yn ofalus iawn. Hello, Elin. Hello, how are you? I'm all right. How are you today? I'm all right, thanks. I just need to set my wheelchair so it's all comfy in there and I'll get you a bit. Yeah, cheers. Dwi weithiau yn gadael y fflat i fynd i apwyntiadau meddygol. Mae hyn fel arfer gyda grandad neu taid neu chwaer. Pan mae pobl yn gweld fi yn y Cadair Olwyn, maen nhw'n deud pethau eglist i fi fel give us a ride neu gael fi'n wheels yn lle person. Are you ready then? Yeah. Come on, let's go. Lovely. Mind me toes. Dwi'n ddiolchgar iawn bod gennai pobl yn fy mywyd fi sy'n helpu fi gyda pethau fel hyn. Thanks for bringing me out It's today. okay. I enjoy it. Do you know what you've got to think about with your wheelchair? What? You've got to think about the engine that's pushing you. Now you've got a major obstacle here, haven't you? Yeah. How are you going to manage it? Well, I thought there was a drop curb. I know you did, but you haven't got one. How are you going to manage it? How are we going to manage it? All right? Mm-hmm. All right, are you ready? This isn't really very accessible here. There's no way through that way, so we have to go round. I love the fresh air, Well, yeah. but I know that I'll be really tired later.
bod yn autistic yn golygu bod chi prosesu pethau'n wahanol, yn enwedig pethau sensory fel sŵn a golau a cyffwrdd. Mae popeth yn heightened. Fel rwan, mae'n debyg fydd o'n swnio'n ddistaw i chi, ond ar ben yr air purifier dwi'n gallu clywed sŵn o tu allan, sŵn trydanol y Wi-Fi router a sŵn fy nghalon yn curo yn fy mysedd. Os ni'n gweithio 9 to 5, so ni'n cael hunllefau sensory ond ddyddiol. Os ni byth yn gallu cysgu, herwydd mae lot o bobl autistic yn cysgu oriau gwahanol. A gyda fy emi, bysa aros am ddeffro am oriau penodol yn amhosib. So ni'n methu byw heb benefits. Dwi wedi trio wneud profiad gwaith mewn ychydig o lefydd. Mae wedi bod yn anodd oherwydd mae yna disgwyl chi wisgo dillad specific. Dwi'n cael gymaint o symptomau lle dwi'n teimlo'n itchy neu gael pins and needles. Felly pan dwi'n gwisgo dillad sy'n teimlo fel yr un peth, mae o fel double anghywir. Right. Keys, headphones, ffôn, wallet. Dwi'n methu gadael y tŷ yn aml. Ond yr un peth dwi'n benderfynol i gwneud ydy mynd i weld Wigan yn chwarae. We've been season ticket holders for 15 years. Is it 15? Probably longer than that, isn't it? Winning the FA Cup, I just very distinctly remember the phrase, "We've done it." Yeah. That's sort of what comes back to me as like what I'd said when we won. As well. Mae cyfathrebu a chadw ffrindiau yn anodd fel person autistic. Ond pan dwi'n cysylltu efo rhywun, dwi'n cysylltu'n ddwfn. Pan dwi'n cael sgwrs hefo fy teidiau, mae'r teimlad yna'n ddigwydd. Mae cerdded i'r stadiwm yn gallu fel arfer yn teimlo'n gyffrous, ond mae'n gallu gwthio fi mewn i'r zone overstimulation na. Mae yna problemau hygyrchedd sy'n golygu bod yn haws i fi ddod gyda'r ffôn. Os dyn ni eisiau eistedd lle dyn ni yn eistedd fel arfer, di o'm yn bosib i gyrraedd yna mewn caderolwyd. Bod o'n golygu poen, mae'r gêm yn well oherwydd dwi wedi dod i arfer y pobl sydd o gwmpas fi yn ystod y gêm. I'm like really excited. I need to sit down. Mae cael y pêl-droed yn fy mywyd i'n galluogi fi i deimlo'n gyffrous. Mae pêl-droed wedi bod y peth mwyaf consistent dwi wedi gael fy mywyd i. Dwi fel arfer yn teimlo'n iawn gyda'r sŵn o pawb yn teimlo'r cyffro na cyn y gêm, dwi'n teimlo fo hefyd. Da ni chwarae'n dda, cadw lot o'r bêl, pasio'n dda hefyd, so dwi'n gallu cwyno rili. Pan dyn ni'n sgorio gol, di o'm yn teimlo dwi'n gallu cael unrhyw le arall. Top man! Mae cerddoriaeth wastad yn dod â fi nôl at lle dwi fwy mewn control. Fel person autistic, mae gwrando ar cerddoriaeth yn profiad i fi sy'n mor heightened
a mor special. Fizz, dwi'n caru Fizz. Mae o'n lot o sŵn da. Trwy gydol fy arddegau, mae cerddoriaeth nhw wedi cefnogi fi i gallu prosesu pethau, mynd trwy bywyd, just fel ffrind. Mae gwrando ar cerddoriaeth yn golygu bod fi'n gallu teimlo rhyw fath o sensory joy. Dwi'n teimlo rhydd pan mae gennau headphones a mae o fel mynd byd wahanol a gadael beth sy'n poeni fi yn y byd yma. Byd delfrydol i fi fysa lle mae popeth yn teimlo soft, dim gormod o golau, sŵn, a'r tymheredd yn teimlo'n debyg i sut mae'r haul yn teimlo ar dy wyneb yn y gaeaf. Dim yn rhy boeth neu rhy oer, just perffaith. A yn yr byd yma, fysa pawb yn cael be maen nhw angen, a pawb yn cael eu trin hefo parch. Teimlad o rhyddid.